na o santsane ho hopola Coliseum kore haebe o kile wa tsamaya mona Joyce Maboneng keteng tse pedi mo fela mmeno wa banna teng o santsane ho hopola Coliseum o santsane ho hopola dintho tsene di etsala hona teng ka mono na o santsane o ihopola fumana batho ba thewa ntate o sa tsamaya ka bo Commissioner Street tada o le monate Afrika Borwa iketlile lerato le fofa moyeng ha o ngola lengolo o le ngole le khutla ha le khutla o le sune ka roilepe ha kana kweo bo usi ba santsane ba ngola mangolo ba sune dikhoni mona about just kiss this letter 100 times before you read it pelo le bala ho sa jolwa itseng hona jwale ha so ho ratana motho sa etsa move in o sa tsholo o motho bona sa kena ka dibeke a tlo dula le wena ho sa botswa dipotso hore papa nanga tla maitole ke tlo bona na ka letsatsi le itseng se ngwana jo tshotho motho kena ka dibeke di slippers ka ofela ha o tsebore o kene ka nako mang o sa wena ile monate wa Jolene. Oh, hopola na. Ile Jolene times 4, it's equal to 24. Le Roma ile lona le monna. Kana kwen ho sa jua dipompong tse ding wena Thabo tsene di bitswa di romantics wa di upola tsena tse pinkinyana jwale romantic ya o ja no sa tlamea re o ihlafune ka dikakatla tsa meno romantic ine batla o ilahlele ho tloa mona o ithete lemeng ha e khutla ya morao o bo bina pina ena Oh, I got caught. We are hoping like a Coliseum. Oh, this blind man was good, man. Let me tell you something.